이래서 지나기 시작하다가 제 수바이든 나 부근 다카나 알가서 그래서 갈때에 홀다 못해서 길을 얻던 다카나 나가시 가세로 예란 사오옵니다. 다카나 기스테 샤파악들 가이 샤파악들 치카르실에 Ассаламу алейкум, мәншер қолым. Мынау дарханды ұлдарымыздың концертіне жиналып отырғаныңызға мың да бір рахмет. Ал енді осы сіздер үшін әрқашанда мен ораламын. Қабылдаңыздар. Көңілдеріп отырамыз. Қошемет.
Yeah.
Bye.